Buen día, compañeros, nuevamente mostrándoles las reparaciones que se hacen aquí en el taller. Espero que esto les pueda servir de mucha ayuda a ustedes. Hemos reemplazado un engranaje que llevaba aquí. Ahorita les vamos a mostrar las fotografías, cómo estaba la batidora. Hay dos causas por las cuales se pudo haber dañado: la falta de lubricación o el modo de arranque en el cual estas batidoras empiezan a funcionar. El número uno tiene que funcionar con los engranajes más grandes para que no haya una velocidad y los pueda quebrar. Entonces, para arrancarlos estos ponemos acá, y eso tiene que estar en medio, porque aquí es la velocidad baja, velocidad media y velocidad alta. Si la ponemos en la velocidad alta y la queremos arrancar, podemos quebrar algún engranaje o dañar el motor. Entonces es muy importante que la pongamos en la velocidad de en medio, que es la más baja. ¿Sí? Ahí podemos ver que ahí está funcionando. Aquí es la velocidad alta, para arriba, y ahí está. Entonces, esta es la velocidad pequeña y aquí es la velocidad grande. Se recomendaría para mayor durabilidad que si van a arrancarla, siempre la arranquen en medio, y si la van a apagar, que se apague ahí y no se regrese a la mitad. Entonces ahí la apagamos y ahora ya podemos pasar acá. Entonces, para que esto no se vaya a quebrar el engranaje, ponerla acá, manejarla ahí. Ahí sí podemos nosotros hacer el cambio, acá. Pero si nosotros cambiamos de velocidad alta a la velocidad más suave, hay un esfuerzo en los engranajes y esto le va a restar vida útil a la batidora. Entonces lo que tenemos que hacer es apagar y ya bajarla para acá. Sí podemos subir de velocidad, pero de velocidad alta a velocidad baja también lo podemos hacer, pero no es recomendable para la durabilidad de la batidora. Esta es una batidora tipo industrial, que se utiliza para hacer grandes cantidades de masa, pero tenemos que tener esa precaución. Entonces ahí está ya reparado. Ahí está, muy suave. Oigamos, ahí no hay ningún esfuerzo, pero si la bajamos para apagarlo, para regresar a velocidad, entonces ahí la tenemos que apagar. Entonces ahí ya sí se puede bajar, como les comentaba anteriormente, pero no es aconsejable porque sufre un estrés el engranaje que lleva acá. Ahorita vamos a poner todas las fotos de cómo estaba anteriormente y cómo quedó listo, y el engranaje por lo consiguiente que estaba mal. Tenemos que esto es de Ciro. Aquí jamás la podemos arrancar porque ahí está unos engranajes funcionando que son más de dos. Entonces esto lo que hace es que le crea una tensión alta al motor y un consumo de energía eléctrica de amperaje que no va a soportar. Entonces para un uso adecuado tiene que ser conforme a este video. Espero que les sirva. Si te gusta, dale like, suscríbete al canal y espero que nos sigas para nuevos videos como de este tipo. Saludos. Aquí está el engranaje que totalmente se barrió. Aquí podemos ver, ¿está? Podemos ver cabal que se gastaron completamente, pero fue una tensión que hubo ahí porque los engranajes no se quebraron, sino que se fueron aplastando de este tipo de engranajes que llevaba la batidora. Le cambiaron 6 de estos cojinetes y ahí quedó ya lista para que pueda ser usada nuevamente, y esperamos que con las indicaciones que les vamos a dar les pueda durar por muchos años.